Daduma pa nga reports apo in teman amin maternity biyang ti Philippine National Police. Kadigiti gagundaway babaen pa lang apo ti report ni Idol Dennis Gabriel Alipio kumusta nagpatnag kang kasapay datoy weekend mga idol. Nag-enjoy kayo apo iti nagduduma konsyerto nga in sayangkat apo iti Provincial Government of Ilocos Norte. Iti Ben and Ben kandigiti dadumapay nga konsyerto apo pakaramanan. Kadigiti nagadupay nga naisangkat apo nga Christmas light ups. Kadigiti nagado mga local government units. Nagpintas pa apo dita nga Dingras, Ilocos Norte. Kaya kinidilain kalman iti provincial capital. Ente man mo yan ti police reports mabaen kay IFM News. Police report. Idol Dennis, magandang morning. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Nasusukatan si Maista Rider ti motosiklo. Aga po iti panang dungpar. Iti Maista nga pick up iti mismo nga barangay Paay, Patak, Ilocos Norte. Ti Toyota Hilux kaakit inturong iti 27 years old nga kasanga taga barangay nga taga Patak Mata laeng Idol Bernard nga daan dito iti may sa passenger itinto nga ti motosiklo kaya may sa babae nga agtaron di 18 estudyante manipot ti barangay Daridi Patak Ilocos Norte. Investigasyon iti PNP dito pick up iti manariman iti panagpapaabagatan na nagapo iti amyanan itinto nga ti motosiklo kaya agpapabagatan itinta left turn isumatan iti panag-overtake kuma dito pick up nga rason iti panakadong parna iti nadakamata nga motosiklo. Kapag tipik sa timpakiris grasya nagbaliktad iti motosiklo na nakususukatan iti ulo pastamaten iti nagdupay nga paset ti bagi tinadakamata nga rider ti motosiklo na itiray ditoy iti hospital ang iti agdamag iti manariman ti yain na panagpapaimbag idinto nga ti driver iti pick up kit awan ti nan agraman datoy passenger na nabuan nga ti PNP kit manariman pa lang iti panagsalita iti korpo di pulisya gabot sampang matagminar numano iti the news dati naperjan nga rider ito sa siklo gawa pa lang iti fix sa impact iti disgrasya. Nagpalagit iti PNP kaya kita yung motorista na masapol iti palagan anad no ag-overtake no ag-left turn sabigisarit managlikan iti disgrasya agamin dali tayo instances Idol Bernard no apagisong ag-left turn tayo may isang behikilo isumit iti panag-overtake kuma iti sumasar ng alugan nga rason iti pakapasamakan iti disgrasya. Yung pagsiyatan na pinapasamak iti batas sa kaangan na pakarwan iti biktima kana sigod nga rod nga itaray iti hospital ababen ti pinagresponde ti Sidal Office iti siyudad iti Patak. Iti sabali nga bangir na sapamet Idol Bernard nga nagharon ta iti kamkamang iti pulisya at siya iti Lubag iti simbaan nga daan iti activity iti retoy Immaculate Conception iti pagidantay nga Pilipinas kas iti barangay Tetesoyo nga chapel iti barangay Miket na inagan iti Immaculate Conception at iti ni White nga nasapa posesyon iti lang nagsapa nga dito kita nasikaw iti itong amin na pagtingan iti barangay Soyo para palang karetoy panay pusumudaag kaya panay pakamo nga itangal daw ket ikaday nga selebrasyon iti Immaculate Conception Idol Bernard. Mula sa simbahan Romano Katoliko, selebrasyon tangal daw si adaan ti ikas nga chapel iti abungot ng lugar para palang kalatoy selebrasyon iti Immaculate Conception ni Mama Mary. Damag palang manipod ti PNP, Idol Dennis Alipio, Tatak, Aremen.